Cacar pulau-pulau. Adéng-adéng kalau. Banget kesuwun pecel lélé né. Lé, suwun lah. Wih, luar biasa. Tepuk tangan demen untuk penabuh, duh. Hebat. Uling jam 8 magambel sing kenyel-kenyel ké jani, inilah pemuda yang luar biasa. Hebat. Né nyén ngalahin bo né? Wah, Komang Omikron. RIP keadilan. Wah, yakin 100% pasti pemuda ngaé né. Asli. Di mana pemuda hadir, maka di sana kemajuan bangsa akan tercipta. Luar biasa. Wah, hebat pemimpinné. Ogoh-ogoh sing dadi mategen. Wah, ke désa-désa adat. Ini ogoh-ogoh sing dadi mategen, jeg teka, jeg kadasa pemuda ke kantor gubernur. Ya, bolehlah ogoh-ogoh mategen, hebat. Tepuk tangan untuk pemuda kita. Ija ngalih, makané niki pun penabuh niki termasuk niki ring Banjar Peneng. Hebat, pemuda termasuk pemuda luar biasa, mara dingeh di tengah. Niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Yang pertama juara satu ngejuk lindung, yang kedua ngemaling sandal tingkat banjar. Sinampura beli penabuh, dah kadéna ngwalék memang kéto, pragina jak penabuh. Ibaratkan sepasang suami istri. Di sisi raga saling walék, tapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Tuh luar biasa né, semua Ratu Ida Dané sareng sami. Nggih, meneng dumun para nak kerauhan dini mah, takonin seken kerauhan, kilangan apé? Makané nak niki baru nyinayang linggih Ida Batara, sapatedun Ida Batara nak memang perlu adané kerauhan kéto. Da ja dini ngadang igel-igelan Ida Batara napak pertiwi. Jumah tiangé Nyepi nglinderang barong. Kondén maan malinder barongé, mara saluka barongé makerauhan. Mara jagjagan kema ternyata gencer tabuan asli kéto. Duang tiban ba sing taén nepuk né madan balih-balihan, makané titiang bersyukur iriki Ratu Ida Dané kayun ngalih né madan kesenian Bali, kayun ngrereh né madan hiburan Bali, maka cihna linggih Ida Betara luar biasa. Ngiring tepuk tangan mangda imun kita meningkat. Makanya titiang ampura memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul. Lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buléléng, Padang Bulia, tapi ngoyong di Dénpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang mewarisi semangat pemuda. Ngapa mau kudus cara ulah legu sana? Wah, makané niki ba kayun Ratu Ida Dané ngrereh bondrés luar biasa niki nggih. Ritatkala piodalan sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-76. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Panaké orahin kéto sekat masuk online jani, iraga bingung orang tua orahin ngajain jumah. Maan ba pelajaran agama matakon, "Pak, apa itu piodalan?" Menak iraga alih, dia alih uli asal bahasanya piodalan itu sama dengan wedal, wedal itu sama dengan medal, nak. Artinya medal itu adalah lahir gitu. Oh, berarti Ida Betara ulang tahun ini, Pak, gitu. Nyén kapelihan nak kéto zamané cara janiné to. Makané niki pun baosang sekat corona di tahun 2020, 2021 ke jani, 2002 sing kena si kéngkén. Makané kan ke jani tahun 2002 ba sing kena ban ngundukang hidupé. Yang tua-tuané pidan ngorang kéngkén ya hidupé jani cara kambing ngamah apa adané to né betén to ngamah lateng. Luung makinyukan kalau ada nak jahan, ternyata ngilangan genit bungutné to. Kéto ba hidupé jani ba sing kena ban ngundukang, makané di astungkara Ratu Ida Dané sareng sami kayun ngrereh bondrés niki pun luar biasa. Yantan iraga ngejegang kesenian Baliné sira men mara orahin. Betelah juanga ke negara tetangga keseniané raga mara paling. Tari Legong mangkin sampun diklaim oleh Malaysia. Ngiring Ida Dané sareng sami driki élingang mangkin tari Legong duéné. Tari Pendet diklaim oleh Malaysia. Ngiring jak makejang élingang tari Pendet duéné. Bahkan berita yang terbaru niki nak ngeliak juga diklaim oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak koné di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Pang sing énggalan ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang nguruk ngeliak. Kanggoang ngeliak ngisep sari, sarimi, sari gula. Nah, penabuh yang ada sari dah umahé dadi isep apa-apa nah. Wow! Salwa ngajak pemuda nak pejek demen duén bayuné. Apa artinya pemuda? Nah, ada artinya apa? Persatuan dan kesatuan harus senantiasa dijaga. Musyawarah sebagai dasar mufakat dalam setiap mengambil keputusan. Dah, daerah boleh berbeda-beda, tetapi kita tetap satu di wilayah Banjar Beneng. Itulah pemuda yang sesungguhnya. Makané nak né ba demenan yén apa men yén ngorang sembahyang ngubeng jeg tiang nomor satu paling setuju apa ngranang kéto. Kurenané nyakitin duén kéné. Nyak bin masan cara jani, masan rejang renteng. Ya jeg nomor satu, ba yén ngaba banten ke pura paling aget hargané ji 50 tali, ba paling mahal, yén ia mapayas ke pura paling sing 500 tali ben lampis to. Nyak bin cara jani jaman rejang renteng, pih Déwa Ratu, orahin nguruk ngigel rejang renteng sing nyak. Nguruk ping pat, ping lima mayegan di banjar. Nguruk pertama ngeyegang baju kebaya, baya apa dik salon né gitu. Wong latihan. Latihan kedua nguyutang salon, salon dija kal mapayas. Kan kelemah wong masih latihan. Latihan ketiga nguyutang sanggul, sanggul apa kal anggon né? Sanggul gonjer apa sanggul tagel? Dan jul sadari ha benyah latik berjang renteng jumah. Gara-garané kuren tiangé sing taén nyak nguruk peh mara latihan pertama benab banjaré makejang mara ia bareng ke tengah. Dija kal ngerejang, berkudang di tengah, gitu. Udang di tengah, yang di tengah kan makejang tepuk. Né duri tepuk, di muka tepuk, samping tepuk gitu, oh, beneh masih. Nah, coba naik ngigel mau peh nyeliksik ke tengah, awak-awak gedé di tengah sing jeg cara seletan mau. Peh magambel penabuh terora roli lalir niki tete. Kompak ibu PKK makejang matayungan lima tengiri, kuren tiangé di diana lima tengawan. Né dadi masalah timpalané ngorahin igelané pelih, tapi carané ngorahin pelih, nas kuren tiangé sengege. Pelih to gitu nyengeg nas, kuren tiangé kan berpikir, oh, rejang renteng misi nyengeg nas né gitu. Ya bareng nyengeg né di muka né terus sengeg gitu. Né di muka kan makesiab. Nendang kuri ngonyong né gitu. Kurenan tiangé berpikir kan, oh Rejang Renteng misi nendang kuri né gitu. Bin bareng nendang né di duri né. Né di duri emosi sanggul kurenan tiangé jambak ke. Kurenan tiangé bareng nyambak di muka magebeg-gebegan celana tarik tambang tengah pura. Tiang besik dua hari ningalin lu gento. Terpaksa jemak limané paid apa ke sisi bang munyi bin mani. Yén ada nak ngigel Rejang Renteng da bareng. Dija tiang ngigel, di betén gedang renteng ngigel pang amah liak nasnya gitu. Makanya yén gumi cara jani lantasan asiki pabesen titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, sing perlu iraga nganggoné mewah-mewah, sing perlu nganggoné bungah-bungah. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai itulah yang paling utama. Ajan yén kedidian ngemel-mel cara dagang ubat sing payu kel né. Isenger ija lakuna nger-nger. Pang ada ja cangaya di nger. Gamelang, gamelang agak manyingan bendek. Nger. Nah. Woi. Hebat. Woi. Udah, udah, Bang. Woi. Nah. Ais. Pas manying ci ngigel menang kangin menang kauh. Apa itu? Misi bir bangkiang Cina denger. Dija mani gelan cara kuluk namplik montor sing ngigel. Goyong cara jelema gede bangké sih. Ais. Hei. Oh. Jani beci ganti nutup nai Komang Omikron, ci. Matanem nasi jani. Oh. Lemah kéné gamelan sih demen atiné. Ibi kuruk mekelah sampai ngumahné ngigel masih tuh. Miké dah kayak ngemak. Yén ngomong miké jemak. Wah, bahasa Bléléngan mula kéto misi é doréna. Miké. Oh, né ngerti beliné dini, boy, bungut naniné gitu. Omong Bléléng mula kéto, cara kulit buah durén di sisi terlihat kasar, tetapi di dalam lembut selembut salju. Mula kéto. Nah, né, oh, kas-kas kes-kes cara bojog rabies, cai. Kéngkén. Apa leciné? Oh, kepada Ida Betara harus sujud iraga, hormat kepada Ida Betara. Mati mek sini tuh. Hidupang lagi. Cik, cik. Oh, hidup nih. Misi bas jantung sini tuh. Sehat, cing, ya. Oh, mara jantung cangé pang kapah-kapah memunyi gitu. Oh, sehat gitu. Oh, terima kasih, Ida Betara. Mula muda. Wis. Wis. Kéngkén mik sini tuh. Oh, nasi cangé sudah. Oh, sebel begitu. Kotor, sasabin. Ah, jadi meretekek. Nah, silakan. Wis. Kéngkén mik sini tuh. Ais. Aduh. Lungan bangké ciken hidup, Nger. Ayo. Merah tuh. Apa? Apa petangan leman ini? Adeng-adeng. Kami. Nggih, astungkara becik sareng sami. Alhamdulillah, puji Tuhan, kami sabar. Pangunyang orang. Misi puji Tuhan, Amitabha, bro. Kita ke Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tapi tetap satu dua. Apa keadaan petang saya itu? Ingat ibu, ingat ibu. Nah, sudah. Apa awak ya orang nggih. Ini ibu angin jemuk nih. Engkén? Aja lingsir maunya cantiknya pijan bajang kéngkén nih. Pasti hobi sitok bu. Ada ibu saya kena di sitok. Enong, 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 enong. Seluruh yang maju ngiring sareng-sareng cakupang kal kalih marapan pangasung kayu pangayu mati ya. Ngiring sareng sami. Ibu, genah nak, genah apa ibu? Gegean ibu. HP milu meneh. Ngiring cakupang kal kalih marapan pangasung kayu. Om Swastiastu. Rahajeng Isaka 1544. Dumugi iraga sareng sami manggih karahayuan urip waras amerta sanjiwani sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sesuunan sané malingga manggih ring wewidangan jagat Meneng. Jagat apa? Meneng. Bungut ci né jagat meneng, meneng to. Meneng. Pelih ci ngomong sija meneng, meneng to siap pada mana meneng to. Beneng. Ah, to beneh, beneng. Mangkané unik yang nak bingung. Ada bingung? Ini mau nanya maniknya. Beneh. Mayam, ah, ini mayam, mayam, mayam. Mak ampun ini, yang ampun ini, ini. Oh, tingan. Oh, iki mangké Pak, ngene iki ampun lerah beneng, beneng. Oh. Beneng, ya. Wah, meneng kajut di bangbang, cara bu. Meneng onjang di bangbang. Pak, niki kali ngijo nih kawidangan jagat beneng. Oh, liwat, Pak. Pak, aku nih bang, nih. Men beneng ini ngungung. Nih, Pak, meneng kayon. Meneng kayon, bin beneng. Oh, bypass gitu, Bos. Pik, pik, aget lagi motoré full. Beneh ya, to pekuang lagi motor ciné. Nah, yang, Pak, yang berliwat di bangbang nih. Oh. Dia kan mengurukan ya, Bang. Wih, men di bangbang, dia kan mengurukan. Masih lembung, mana uruk? Ya saja. Tapi langsung ayo nyebut aja bapak penyetnya. Niki mah aku liwat. Niki adané beneng. Nah, né madan banjar beneng. No. Luar biasa manggih yang ibu-ibu. Lincing-lincing, sehat-sehat. Né baang ayu banyu luang tiban, jang cara batu melablab jumah. Adi itu sing karuan lebeng. Kalian bin mani keluung hidup sing. Bener. 2021, 2022, cara jani. Oh. Yén bermakarago sing bani ngelek ang raos, sing bani ngelek ang munyi. Nah. Kangwang jani memfilter, memilih segala sesuatu pun harus kita cerna dengan akal sehat dan hati nurani. Tuhan. Liu saja beritané ngorang kéné, ngorang kéto. Bener. Bena bulan koné teka pariwisatané kadén saja sing. Borang kang sekonén ada corona bek isin umah kang. Sekat ada corona jati. Lah. Antaka kompor gas makadi. Tukang cicilané jering-jering teka mulih. Kurang cangé demen nyicil, kompor nyicil, kulkas nyicil, kipas angin nyicil. Bener. Sekat corona makejang besik-besik bagaimana? Punapi, Bu, sing nyidang naur, set, ambil lembut, Pak, ambil. Wah, jani bin, ngebet nganggo saang, upin nganggo semprot. Wah, anti wah mungut nyanyi. Tapi apa yang bisa kita petik di sana? Apa? Dini anggon-anggon dasar mulat sarira berintrospeksi diri. Bener. Anu pidan iraga boros, pang jani iraga bisa ngingenang anggon pipis, ngiket ané madan indria. Utamakan sebuah kebutuhan, jangan utamakan keinginan. Tuan. Ya, saja to. Yang to omong ciné suba beneh. Nyanyo. Yén gumi cara jani, Ngér. Au. Ada berita masih né patut gugu. Apa? Ritatkala ngadang yadnya, nah, perlu iraga nganggon masker, to cing léklék sing taén nganggon masker, cing, Ngér. Aduh, masker kudang lapis bangun cang benyah maskeré. Wadi benyah. Lah nyangsut di bungut cangé. Udah gitu. Wah, cang bersekat ada masker saling rangkul, saling oh, ya, apa nih? Saksi jero mangku nih. Oh. Menang-menang jero mangku. Ampunang nyimuh. Wah, tagihan nyamuk Maria Mercedes ya. Malaria nak itu cuma ada Mercedes. Demam berhadiah to. Oh, cang ngerti kan omong ciné, maksud ciné to né paling maji di guminé to munyi gitu. Raos. Sing ada unduk, sing raos né paling maji, Ngér. Lah, aman apa? Pipis né paling maji. Pipis né paling maji. Pipis maji. Oh. Nah, amun pi apin ci ngelah pipis sing ci bisa munyi, sing ci enggo bané. Mengké ngelah pipis, mengkito nyilih ajak timpal. Oh. Apa artinya? Raosé musa. Oi. Oh. Aja nyancang sing ngelah pipis, sing ngelah mekel bang, cang nyilih malu raos. Oh, raos. Ada raga mayu ulian apa? Apa ngrana? Ulian raos, sing ulian pipis. Oh, raos sing ngrana. Raos sangka raos panitia kayun ida dané. Lerehang hiburan, mana wénten mabeliaan, maseriaan, ngelupas masa-masa pandemi, pandemi yang dahulu kala. Dan itu berikut. Raos to. Raos. Pak, wénten ngalah di pinangan niki titiang nunas ayah-ayah. Ngiring sareng titiang siaga ngayah. Raos, raos né paling penting. Pipis, yang pipis sama aja kajeng ci barang. Nipis, ngigel. Bener. Harga diriku di mana? Baik. Emangnya aku cewek murahan? Oh, bungut ciné cara lelasan cungih gitu bisa ngomong harga diri. Makanya penting itu utama itu raos. Oh, raos né utama. Makanya di asal ada nak ngalih ngidang uli ngayah masalah. Bener. Masalah pipis, masalah apa ya tuh honor pipis. Sing nyak cang itungan. Oh, sing nyak cang itungan? Bang, kan cang itungan. Yén cang itung bes berat, unyang cang itungan berat dong. Ngenahang ibu, besok nyak kedék. Demen atiné nampi, sing ada nak kedék tengah jalan, ada kebin puan, pengang nas cangé. Ngalih nasi sing bisa, Bang. Tuh, kéweh cang nuturin jelema cara cai, cai sananga kuangan moto, nah, ning. Makané bakti yang utama. Ngrestiti agung utama. Maka cang sebet kakalané apa Ida Batara lunga ka segara masukian. Bener. Ngubeng kawéntenané sedih, cang. Ngudiang ci sedih, coba logika ki duang tiban cepok, tiban cepok Ida Batara lunga ka segara ngubeng jani matulai Ida masukian. Bener. Ini nyo. Engkén. Ci urina sing manus duang minggu engkén asané. Oh, sing mau jelék asané. Oh, aduh, bener tuh jelékan kan cara bangké. Nah, itu makanya, maka jadi srada agung, srada lan baktiné. Oh, srada dan baktiné. Laksana. Jadi astun sing ngidang lunga ka segara masucian di genah ané patut. Bener. Di Balé Agung. Oh. Utama ya masih. Ya penting apa? Rasa. Oh. Oh, adané rasa. Oh. Oh, bener. Mun yén cara cai lantesan gitu. Engkén. Begini, ci salurin cang kangin, ci jeg kauh di dian, ci tuah sananga ci kuangan motonan, Nger. Engkén, engkén, engkén. Cek motonin pada main cepok, Nger. Ayo, ayo, ayo. Pemasan kéweh-kéweh misi moton berat, kan? Udah berat. Bebenyah nguban cangé gelem ulian sini ulian lebihan otonan, ya. Ci kéngkén nih. Wah, ya. Méméng cangé besayang aja, kan? Udah gitu. Kudang banten otonan, kudang banten bayuan. Bener. Wih, moton serem. Au. Akan méméng cangé ngundang pisagan nyulih jang moton natap di balé jangin. Nak mula gitu, pesaksi dah tu. Wih, memanco méméng cangé. Kéngkén. Né cai séngél méméng di banten otonan. Bener. Bangki mawat kawat mabalung besi mahuit majo magetih pait gelebak-gelebuk di margi agung sing kéngkén. Mula gitu doa otonan. Serem mantrané. Bener. Wih, kenal cang. Au. Suud moton wat kawat balung besi kulit bajo getih pait gelebak-gelebuk di margi agung sing kéngkén. Au. Jemak motor. Bener. Bypass juga bagus mantra maro pragat tau. Konen halus cara nyanyi. Bener. Ngebut. Wah. Speedometer cangé. Wang, liwat. Wih, dikenal kuat nyong. Speedometer apa liwat? Pas lewat motor cangé lén. Oh, bener. Oh, wah, ngebut pas. Truk usul teko. Oh. Lemper kok cang. Cenik. Belek. Bener. Wat kawat balung besi kulit bajo getih pait. Belek pusu, auh, kaplug ingkai bang. Wah, buah. Wih, wah. Pusuné? Cang, Bang. Wah, Pak. Oh. Pesuapi ya sekali. Ada bisa mesuapi? Bungut cangé silaturahmi aja aspalné. 5 meter paidanya aspalné. Wih, bak, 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 bak. Pingsan di tongos sulung, nyén kadén olas ngajak cang ka puskesmas ko. Puskesmas? Oh. Ket, cang bangun di puskesmas, tolih ukudané sangkalo. Adi gitu? Batis magantung, bungut maperban, lima maperban. Oh. Nu inget ajak mantrané mémé. Engké ni. Wat kawat balung besi, kulit bajo getih pait ijo ya nongos ni. Mulih cang uling puskesmas, alih cang mémé cang. Matakon cang. Kéngkén. Mé, buin pidan cang lakar moton, Bin. Bener. Kayang cang teka oton cangé bin cepok cang madiolas ajak mémé. Cang aénang mémé mantra. Wih, kéngkén yén cai. Wah, moton cang bin 6 bulan. Bener. Cang mantra. Kéngkén. Né cai séngél, mémé nganti banten otonan. Pangki mawat sarimi, matulang sosis, makulit kerupukan, magetih Coca-Cola. Wih, to mantrané. To mara cocok nyambung ajak goban cangé. Yén kéto mantrané, pak nglaik. Oh. Majalan sing perlu ngaba montor. Masan jani sasih kaulu. Bener. Sasih kasanga. Oh. Ujan bales. Kéngkén. Makita cang pesu. Oh. Makelid cang. Adi gitu? Mengkeb. Udah mengkeb? Wat sarimi, mi kena ujan gebuh mintanya. Lali kungah ki rurung cenik, jang cenik, kuluk liu. Bener. Kono singgah, buung cang singgah. Udah gitu? Benyah cang ulih ni. Udah benyah? Kulit kerupukan, tulang sosis, maman kuluk apa cang. Apa? Tepuk timpalé mabuk di balé banjar. Bener. Makono singgah buung cang milu mabuk. Oh. Getih Coca-Cola. Ditu cang basang anunya. Anggon nyampur arak. Akhirnya apa anggon cang hikmah? Apa hikmahnya? Kembali lagi ke proses mula sarira, introspeksi diri lebih banyak. Pang sing ngapa kadi aku, mapan cang inget di atas langit masih ada langit. Oh, gitu maksud ciné tuh. Perkataan tadi merunduk. Oh, semakin berisi semakin merunduk. Benar. Tapi bener, cang heran kén ci, Ngér. Engkén? Dingeh cang ortané ugané ci orangnya dadi petapakan rangda, koné jumah saja tuh. Dah, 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 dah. Bapensiun. Adi dadi nak petapakan pensiun. Aduh, maba bapensiun ya. Adi pensiun, Ngér? Nak jumah langsung ngodak di Betara Sesuunan Rangda. Bener. Nak lan kalih rangdané. Oh. Lah, ané putih ajak ané barak. Oh. Cang ngunut ané barak. Bener. Dané jero mangku dalem ngunut ané putih. Oh, dugané ngerehang. Bukan ngerehang. Pas rangda putihné di Meraja Paki. Bener. Rangda barak, cang lilian di pemungunané ngoyong. Oh, begitu? Itu lilian, nak sing dadi pok. Peteng dedek sing ada nak pok, jarak 50 meter, jarak jauhnya. Keramané sing ada, Pak? Oh, nak dikin ajak dané jero mangku. Kéngkén? Malih jemos, yén sampun ring daduur pemungunané, yén sampun ngawit balé ganyuré, rika dados masolah. Oh, apa kodenya, ada kodenya? Ada sahabat dong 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 teng dong teng dong teng, cang langsung. Oh, langsung gitu, Rin. Oh, bener. Pas, Bo. Asal boy, dané jero mangku di Meraja Paki. Wuh, cang di pemungunan lén. Kéngkén? Wah, kan serem. Apané serem, cara kuluk nanggal kulang gitu. Komunikasi kok. Oh, kode tuh. Oh, pas, Bo, jani. Jero mangku buka rauhan. Bener. Wah, sedung. Oh. Cang, Bo. Kéngkén? Tiba-tiba harus milu. Wah, wah, gelenyat-gelenyet langsung balé ganyur. Dong, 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 dong. Wah, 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 langsung sak. Waduh, kerauhan ciné, Ngér. Mesing tawang peteng dedek. Wah, sing nepuk apa belangsung. Ya cang ningeh munyi kalau sing ngidang makibuk. Oh. Banyak lepas kontrol bepeteng sing not sangapun. Wah, kerauhan situ. Oh, langsung pecalang ontek. Kéngkén? Dingeh cang munyi pecalang. Rangda barak ilang, rangda barak ilang, rangda barak ilang. Wah, ngenserin di pemungunan ilang rangda barak. Cang orang ilang, kalau dingeh. Kalau cang sing ngidang oleh apa? Wah, kesusupan ada. Paling langsung ngontek. Mun rangda barak ilang, rangda barak ilang. Langsung pecalang berisik. Wah, ngalih nyemak mobil pecalang. Wing, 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 wing. Alih keliling di désa cang. Ngalih rangda barak sing tepuk. Sing tepuk masih? Dané mangku Meraja Paki rauh. Kéngkén ida? Ngaba kok sénter korék. Oh. Kiki, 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 kiki. Nah, sénter tuh. Kéngkén? Menang, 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 bané pecalang. Niki, niki duéné sesuunané rangda barak niki ring persen. Cang macelempung di bangbang. Sing tawang ada bangbang kuyung luri sekan rangda ngenyak-ngenyak. Makibo sing ilang, bangun sing ilang. Lingeh ki munyi, bapeteng dan wah, wah. Woi, ci lengeh adané to, Ngér. Nggih. Kadén cang nyak ci berpindah alam gitu, pang sereman dia macelempung ke tengah bangbang. Cang bakadén ibané bekerauhan. Meratu. Makanya itu raga harus bisa membedakan. Bener. Né cén pingit, ané cén utama. Saja. Pang bisa raga yén sing raga ané mingitang sesuunané nyén buin. Bener. Pang sing raga ampah nyapa kali aku, pang nunas ring suécan dina. Mula gitu, Ngér. Tuh, diajak kang. Kéngkén? Karo janyi. Bener. Man tugas. Saja. Mau jago, jago. Nah. Oh, ratuné liaké ngliwat. Oh, betul boleh pulang. Nah, nah. Di mana ingetang nelpon? Ingetang nelpon. Nah, nah, beli. Anggo, nyek. Adeng, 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 adeng. Sing tuni main nak tasné cenik, jangan ditebal-tebal juga bisa nasi kotak cai ini beli bangun ya. Alon-alon yang bagi. Oh, cicer panitia kan kliap sini. Sedangan ngantuk penyangran titiang, titiang wakil. Nah, anggap irago nak rago masih nuwenang semeton bayi aja. Oh, ci segitu, ci kayangné pangaliha benci main ngigel situ ya. Pecah timbal bensi, jadi semilu ke bu. Ini ci ngorder. Ini timbal bensi ya. Timpal nyén. Ada sing nyén. Asal begini cang nak nyang ya. Oh. Né ba sing demen cang ngigel Calonarang ya. Baik pemirsa YouTuber semua di mana pun berada, saya tim ekspedisi dunia lain-lain. Tapi si dunia lain-lain, dunia lain. Boy lain-lain, masih nepuk dunia nih. Wow, ci jén ngenot tuh. Di sini saya akan mengeksplor salah satu tempat keramat peninggalan dari Belanda. Ini adalah salah satu. Apa tuh? Tadi ci jeg cara nak lagian liak, ci jén ngenot. Kéngkén. Nah. Né mara politron lo ringan. Politron. Itu virus itu. Omikron gitu politron. Makanya. Omikron. Nah, patuh yang penting misi kron kan kamu. Memang sih misi kron. Iya. Mangkala ci pabenikin ngortang né serem-serem bungut ciné. Kena ciné milu serem. Ya, ya, ya. Oyong bapak kéné ngomong ci kepakpak pekpek di manciné. Oyong. Pokoknya ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Sang tutik. Kéngkén. Lanjutkan eksplor tempat lokasi dan itu yang lain-lain. Sing lainnya. Masalah kesemuanya harus bani dia. Woi. Apa lék ci kesemuanya ke supermarket masalah baru luwe. Eh, demi konten dong. Umat sini demi konten, keliak aja sih mau kontenan. Ingat, subscribe dan tekan lonceng notifikasi untuk mendapatkan penampakan-penampakan yang lain. Hei. Nah, si apa Déwa Ratu? Ya, niki channel dia. Niki di bawah nih channel dia. www.liak.ngalegae.com. Wah, liak.ngalegae. Mana itu jadi tuh? Jadi nak kita nih serem-serem. Jadi raga barengan masih banyak kita. Harus wani. Saudara-saudara. Dadong cang urip. Oke. Dia nyangsan jejeh, iraga nyangsan demen kenel ya. Oh, harus wanen. Gajenang bayuné. Oh. Wah. Saudara-saudara, di sini ada penampakan, ada liak sedang ngerayu, saudara-saudara. Iya. Liak sedang ngerayu. Gedénang bayuné dadong ciné koné ngorain, iya niraganya, iya bareng baninya. Ci kéngkén nih. Bah, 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 bah. Dah, iya. Lihat. Kadén cang celuluk nih kedék kita ciut. Sereman kan? Sereman bungut ciné kan. Tapi cocok cari lihat. Wah. Dilihat. Pemirsa, di sini saya melihat dua penampakan astral. Energinya sangat panas. Yang saya rasakan energi panas. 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 Cek iya di pewargan cuma pengemonan, guys. Panas. Unsur negatif lebih tinggi. Oh. Agak setengah mateng. Ada liak setengah mateng, cari-cari. Ada sengaja. Liak apa setengah mateng? Ragu-ragu ngelekas. Bani sing, coba sing, bani sing. Oh. Ci sing nepuk nih. Ayo. Oke. Pang nepuk cang nah. Jika kamu lihat api, kamu harus tidur. Oke? Hitungan satu, dua, tiga. Jika lihat api, Anda harus tidur. Ya. Satu, dua, tiga. Lihat api, Anda harus tidur. Sing ada apa ini tuh? Harus pules, cang. Iya, nak takon. Sing cang yang kena gengsi yang tepuk apinya pules. Gak boleh. Nah. Saksanya. Ini ya. Ada. Ci paranormal yang tidak normal, ci nger. Maro salini. Ci sing ngenot timpal. Ayo, ayo, ayo. Ci kéngkén ya, Mu. Wah, wah, ayo, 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 ayo. gitu. Ada matah gedé uus gitu. Ada matah gedé uus gitu cara cai. Yang penting kan besi caling. Apa nih caling apa besi? Ini besi kanggo. Wih. Besi mengganti. Hei. Weh. Ternyata bluluk. Ini orang Cina. Neon Polytron. Pararon. Halo, coy. Tumben cang. Hei, coy. Keren sini. Persahabatan pakai kebongkok harus ya. Begitu. Aduh, patuh ngarah cara cang nah. Ini pasti timpal ngomong. Hei, coy. Salam. Luar biasa. Oh, lihat gaul nih. Oh. Yén muni gedén bungutné, oh. Ah, mungkin gedén masker. Bisa pempes sang masker. Oh ya, nyak pempes spanduk ngono masker nih. Sini. Ini iraga. Nah, ada sastra maosang, manusia itu adalah makhluk yang lebih daripada makhluk lain. Sempurna. Lah né madan pamidang, lah né madan wiwéka, lah né madan jenana pang sing nawang. Jani pang sing iraga uluk-uluk di kéné. Hah? Jeg iya nas uluk-uluk kok. Kalau sing nawang. Sing aja sing, jangan aja sing. Halo, Lia. Halo. Kéné, kéné, kéné. Artinya ci prank ya, cang nah. Nah, kodenya kéné. Salam dari Binjai. Nah. Udah keras deh. Ah, orang gitu jadi ngetren kayak gini. Nyonya undang ya. Apa nyonyo ci nih? Ini apa nih? Sing kéné, ci prank ya, cang. Ya bang prank ya tuh nah. Oh, cuk, cuk, cuk. Ah, cang bapranger. Baiklah, para sahabat di mana pun Anda berada, di sini saya sudah berhasil menangkap salah satu oknum perwujudan dari léak itu sendiri. Nah, jadi jangan inboxin. Oh, ayo, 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 ayo. Aji bacul nih, matayin. Iya, matayin. Ini, di nih. Ini sama-sama. Gingsul nak di tengah, ci gingsul di sisi. Unboxing ya, Ki. Unboxing. No, pang tawang, oh. Oh, tutorial superhero Bali ini yang perlu kita jaga. Kita lestarikan. Harus dilestarikan. Superboy, Superman biasa nganggo cawet di sisi. Men ya, iya. Léak Bali nyonyone di sisi. Superhero Bali yo, kita punya. Bener tuh. Nyonyone kan bicara zebra cross. Nyebrang di bidang. Ci bas nyeliksik nyonyone cara zebra cross. Ini nadane. Jenggo. Oh, kadek. Ini nadane. Ini nadane. Ayo. Oh, ayo. Oh. Aku nyerempet bungut ke kene. Cang bebenyah nyilat, tidak ngoban. Iya. Nih, ini léak uli Cina nih. Ada gitu? Agak sipit batang. Ah, ini asli léak Bali nih. Ini léak Bali. Persilangan. Ini. Oh, mungkin kesaktian bisa melihat. Ah. Aku do benying ngidang ngematiang ané madan dan bangul apa ané ngematiang ané madan sorohang pangidang ni mana. Eh, ada sih. Kuda ni mai lare suba. Sing matiang dan bangul. Atos. Nih, ngomong kan, cang pengemang nih. Hah? Cang pengemang nih ngomong kan. Oh, liu. Oh, liu, Bang. Oh. Lare suba liu. Engkén asal ben lare. Dot. Dot. Jan. Terus, wah, nih, yén suba nyi liu maan tetadahan sinah nyi saksi. Pasti. Nyi kuda ba maan tetadahan. Apa? Aku kuda ba maan tetadahan. Aku kuda ba teman nyedot bol. Yén ngomong sing kéto, asal ada selip, apa boen, ani sing inget ben Widi, sing inget mayatna, sing inget ngaturang bakti. Nah. Oh, mula tua tetadahan ngo. Oh, to tadahnya. Oh. Oh, ini nu ngelah kopi. Oh. Cén né liak baik. Nah, jadi gini. Coba banding di siang timuné. Coba di siang timuné. Yén saja sakti. Apa né? Sing abang secumbu. Secumbu. Ah. Banyak pesing. Eh, coba jani, banding isang nas, Pak Ketok nas. Eh, coba, coba. Sakti, pang sing rugi. Dulu mapon. Hebat. Ah, hebat. Jadi ini. Kéngkén. Niki ngelah ruang. Oh, nah. Niki ngelah ruangé. Ah. Sis, kesaktiané. Bener. Yén dia seken kuat. Ah. Ané kuat mana dia? Baik, saudara pendengar di mana pun berada, pada kesempatan ini. Aduh, tetaneman anyar. Madan IO Mikro. Apa aja ini? Tenang, cai mana dia kulkas. Kulkas. Atos. Kulkas tiga pintu, empat jendela, lengkap dengan kamar mandi dalam. Atos, ngong sing idang mapa né? Dah, mayan kulkas. Kenyah di ngong nyanan. Wah, ini lihat modern. Tetaneman anyar. Bener. Né nyanan gugu. Oke, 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 oke. Nah, jadi lawannya. Masih dengan si kalah, ya, kalah, ya, kalah, dia 100 tuh. Oke. Ayo. Ayo, Riri.